Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амш еикәшара». Улыбзиақәа. Уаха ҳдырраҭараҿ. 28 шықәса ҵит Аԥсны апрокуратура хада еиҿкаауижьҭеи. Гәылрыԥшь араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа ашьаусԥшаара аҟәша аусзуҩцәа аус здырулаз аоперативтә информациа иабзоураны иаанкылоуп ҩыџьа атәылауаа. 47 шықәса ааԥсарак ҟамҵакәа, аҳақьым иуалԥшьа назыгӡо Маврик Чагәаа 70 шықәса ихыҵит. 28 шықәса ҵит Аԥсны апрокуратура хада еиҿкаауижьҭеи. Ари арыцхә инамаданы апрокуратура аусзуҩцәа ашәҭқәа шьҭарҵеит Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьраан иҭахаз аԥсадгьыл ахьчаҩцәа Аҟәатәи рбаҟа амҵан. Аԥсны Иреиҳаӡоу Асовет ахантәаҩы Владислав Арӡынба 1994 шықәса рзы аусԥҟа инапы аҵаиҩит апрокуратура хада аиҿкааразы. Раԥхьа уи аиҳабыс дыҟан Анри Џьергениа. Апрокуратура аусзуҩцәа аибашьраан рмаҵуратә уалԥшьа инаваргыланы, убасгьы абџьар шьҭыхны аԥсадгьыл рыхьчон. Атәыла ахада Аслан Бжьаниа апрокуратура хада аусзуҩцәа рпрофессионалтә ныҳәа рыдиныҳәалеит. Амилаҭ шәарҭадара ахырхарҭаҿы апрокуратура иҷыдоу аҭыԥ ааннакылоит. Апрокуратура хадеи уи аҟәшақәеи ацәгьоурақәеи акоррупциеи рҿагыланы ақәԥараҿы рхатә лагала ҟарҵоит. Апрокуратура аусбарҭақәа рҿы аус руеит апринципра злоу аус ҭакԥхықәрала иназыгӡо аусзуҩцәа. Атәыла ахада апрокуратура аусзуҩцәа ирзеиӷьеишьеит агәабзиара, аманшәалара, ақәҿиарақәа. Аԥсны Жәлар Реизара ахада Лаша Ашәба атәыла апрокурор хада Адгәыр Агрбеи апрокуратура аусзуҩцәеи рымшныҳәа рыдиныҳәалеит, ирзеиӷьеишьеит аманшәалареи ақәҿиарақәеи. Иара убас аԥыза-министр Александр Анқәаб ҭелла апрокурор хада Адгәыр Агрба идиныҳәалеит. Александр Анқәаб иазгәеиҭеит апрокуратура аусзуҩцәа принцип хадас ишрымоу рыԥсадгьыл амаҵ азуреи, азакәан ақәныҟәареи, аиашара аарԥшреи. Урыстәыла апрокурор хада Игорь Краснов Аԥсны апрокуратура амшныҳәа рыдиныҳәалеит уи аусзуҩцәа. Иҳабжьоу ҳаиҩызара схы иархәаны сгәыӷуеит, ҳаимадарақәеи ҳусеицурақәеи еиҳагьы иӷәӷәахап ҳәа ацәгьоурақәа ирҿагыланы ақәԥараҿы. Игорь Краснов иколлегацәа ирзеиӷьеишьеит ақәҿиарақәа рыпланқәа рынагӡараҿы. Иацаҳҵоит ҳҭыжьымҭа. Мшаԥымза 15 рзы 70 шықәса ихыҵит аҳақьым Маврик Чагәаа. Ашәышықәса азбжак ҵырц акгьы агым изанааҭ ала аус иуеижьҭеи. Иааԥсарақәа рзы Аԥсны зҽаԥсазтәыз аҳақьым ҳәа ахьӡ ихҵоуп. Аҳақьым аԥҟаҩы иџьабаа ахә ашьара уадаҩуп аибашьра аамҭазгьы. Лашарада, мыругада аԥҟарақәа мҩаԥигон. Ианашьоуп Леон иорден. Иахьагьы ааԥсарак ҟамҵакәа аҳақьым иуалԥшьа наигӡоит. Маврик Чагәаа имшира аҽны ҳҭыхратә гәыԥ шьыжьнаҵы ареспубликатә хәышәтәырҭа иаҭааит. Шәаахәаԥш Фатима Гергиаԥҳа ланҵамҭа. Есыҽны, 47 шықәса инарзынаԥшуа ихалаҭ шкәакәа ааишәҵаны Маврик Чагәаа ахәышәтәырҭа дааҩналоит. Иара инапаҵаҟа аус зуа аҳақьымцәеи амедеҳәшьцәеи ҭаацәарак реиԥш иҟоуп. Ашьыжьтәи реизараҿы иҷаԥшьоз аҳақьымцәа изеиҭарҳәоит аҵых шымҩаԥысыз, ачымазцәа рхы шырбо уадаҩрак ыҟоу иҟам. Арҭ ахәаԥшцәа рзыҳәан ицо, Аиеи, еиқәшәоуп, зегь ҟаҳҵеит. Аиеи. Еиқәшәоуп. Аиеи, аиеи. Анаҩс ареспубликатә хәышәтәырҭа аԥҟараҟәша аиҳабы Маврик Чагәаа ачымазцәа дрылсуеит, ргәабзиара дазҵаауеит. Шәхы шԥажәбои? Ибзиоуп, иахьа хар сымаӡам. Аҳа. Ахьаа ҳәа акгьы ыҟам? Ахьаагьы маҷуп. Ахьаагьы маҷуп. Бзиоуп. Ус шәыҟазар, шәеиӷьхазар шьҭа, шәоуҳажьыргьы ауеит. 47 шықәса иалагӡан Маврик Чагәаа зыԥсы еиқәирхахьоу ауааԥсыра рхыԥхьаӡара маҷым. Имаҷым иара убасгьы иԥышәа змидахьоу аҳақьымцәа аҿарацәагьы. Аҳақьым иҳәоит изанааҭ иара ишиԥсҭазаароу, зегь раасҭа ицәыуадаҩуп аибашьратәи ашықәсқәа раан иҩызцәеи иареи знысыз амҩа алацәажәара. Усҟантәи аамҭазы зегьы аӡәк иеиԥш ҳаҟан, ҳанақәшәа, амедицинатә маругақәа ракәымзаргьы ҳхы иаҳархәоз, ҳус наҳагӡон, иҳәоит иара. Зегь раԥхьа инаргыланы аибашьра ҳхы аҳгаӡоуп, сгәаҿы иаанханы иҟоу. Акгьы ҳамаӡамкәа, џьабаа анаҳбоз, Даур Гәыргәлиеи сареи Џьгьарда ҳалагеит аусура агоспиталь аҿы. Убра аус еицаҳуан аибашьра, уа нас Тҟәарчалҟа сиасит, убри аибашьра ашықәсоуп еиҳа сгәаҿы инханы иҟоу. Хәархьла операциа ҟаҳҵон, ак ҳамаӡамызт. Аибашьра анцо иумала аџьабаа убароуп, убри ҳхы иархәаны аидгылара ҳаман. Ҳара аибашьра аныҟаз аидгылара иҳамаз, ҳара аԥсуа жәлар зегьы, ҳара ҳақьымцәа ҳақәхала ҳакәӡам. Ажәлар зегьы иҳамаз аидгылара иахьа иҳамазар, даара иаҳа ҳаиӷьхон. Маврик Чагәаа изанааҭ ала еиуеиԥшым аҭыԥқәа рҿы аус иухьан, дыҟан Урыстәыла, анаҩс Очамчыра, Тҟәарчал, Аҟәа. Иара игәы иалан иҳәоит, аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзы Урыстәыла аҵара зҵоу аҳақьымцәа рыԥсадгьыл ахь ишыхнымҳәуа, уи ҳәарада агәабзиарахьчара ишаныԥшуа. Араионқәа рҿы ахирургцәа зынӡа рхыԥхьаӡара маҷуп. Иааиз аҿар аус руеит, ибзиоуп, аха абри иаҳхыз ашықәсқәа рҿы, хәышықәса раахыс аӡәгьы дхынҳәӡом. Урҭ исзеилкаауам, аҵара ицоит, аҵара, арахь ихынҳәуа маҷуп зынӡа. Араионқәа рахь аус иҟаӡам, хирургиа ҳәа аӡәгьы дыҟаӡам, араионқәа, Очамчыра араион аӡәгьы дыҟаӡам, Тҟәарчал аӡәык-ҩыџьак роуп иҟоу. Аҳақьымра ианалух, ачымазаҩ аԥхьа инаргоны ачымазаҩ узхәыцроуп. Уахынла ыҟаӡам, ҽынла ыҟаӡам, иахьа-уаха аҳақьым, ачымазаҩ угәы дҭазароуп. Маврик Чагәаа иазгәеиҭоит ииубилеитә мшныҳәа, 70 шықәса ихыҵит. Ари арыцхә идырныҳәалеит уи иколлегацәа. Маврик иҩызцәа ирҳәоит еиԥш-зеиԥшу аҳақьым иԥшаара шыуадаҩу, изанааҭ иԥсҭазаара шахҭниҵо, дышуаҩы маншәало. Аусураҟны даара дыџьбароуп, избанзар акы иагниуӡом. Амедицина иқәра, идырра зегьы иара иақәҵаны аус иуеит. Иахьа 70 шықәса ихыҵит, аха ари 70 шықәса ихыҵит ҳәа ҳазҳәаӡом ҳара, избанзар ҳа дҳақәушәа, макьана дыҷкәыноушәа, уаха џьара хьанҭа чымазаҩык дааргаргьы, аԥхьа иҭҟьан иааиуа иара иоуп, ҳиқәгәыӷуеит. Иара аоперациа даҿымзаргьы, абри аоперационный блок дахьыҩноу, убри ҳара иҳахәоит. Аԥышәа ду змоу ҳәа дыԥхьаӡоуп, аӡәы ҳәа дсыԥхьаӡоит сара, Маврик Акакь-иԥа. Аҿар иааиз, ҿыц иалган иааиз, иара иидыруа зегьы-зегьы рхы иадырхәартә еиԥш аҭагылазаашьа риҭоит, ирыҵеиҳәоит, даргьы ирыдыркылоит ибзианы. Коллеги и пациенты знают, что в любое время дня и ночи он откликнется на их просьбы и придёт на помощь. Его имя вписано золотыми буквами в историю медицины Абхазии. От себя хочу поздравить дорогого Маврика Акакича с днём рождения, пожелать ему крепкого здоровья, кавказского долголетия и дальнейших профессиональных успехов. Маврик Акакь-иԥа иҳәоит, аҳақьым изанааҭ алызхыз ауаҩы еснагь аҵара иҵалар шакәу, ауаа ргәабзиареи рыԥсҭазаареи инапы ишану. Машәырла ари азанааҭ иазааиз уаҟа дзаанхом, иҳәоит аҳақьымра зыԥсҭазаарахаз Маврик Чагәаа. Фатима Гергиаԥҳа, Алықьса Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра. Еснаҭ Леонид-иԥа Лакербаиа Аԥсны аиустициа министр ихаҭыԥуаҩыс дҟаҵоуп. Абри адҵа аҟаҵара инапы аҵаҩит аԥыза-министр Александр Анқәаб. Уаанӡа Еснаҭ Лакербаиа аиустициа министр иабжьгаҩыс дыҟан. 2020 шықәса хәажәкырамзазы Еснаҭ Лакербаиа акандидаттә диссертациа ихьчеит. Гәылрыԥшь араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа ашьаусԥшаара аҟәша аусзуҩцәа аус здырулаз аоперативтә информациа иабзоураны иаанкылоуп ҩыџьа атәылауаа. Насгьы илгуп хыԥхьаӡара рацәала даара иӷәӷәоу арҩашьыгатә маҭәашьар. Ишәыдаагалоит аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра апресс-маҵзура иазнархиаз анҵамҭа. 1987 шықәса рзы ииз аԥҳәыс амилициа аусзуҩцәа дааныркылеит Агәыӡера аҳаблан. Анаԥшыҩцәа аалархәны иаанкылаз Мартиди Диана Алексеи-иԥҳа хаҭала леимдарааны ирыԥшааит аилаҳәарақәа. Урҭ иргәылан амаҭәашьар шкәакәа зҭаԥсаз апакетқәа. Убасгьы даанкылан 1995 шықәса рзы ииз Оганесиан Арам Артур-иԥа. Иара идырбалеит ишкәакәаз амаҭәашьар зҭаԥсаз аполиэтилен пакетқәа. Иаанкылаз иҳәеит урҭ ирҭаԥсоу арҩашьыгатә маҭәашьар мефедрон шакәу. Оганесиан аамҭала дахьынхоз аҭыԥ агәаҭараан, иара убасгьы иԥшаан ишкәакәаз амаҭәашьар згәылаԥсаз аилаҳәарақәеи аихатәы мҳаҵә зҭаз апакети. Анаҩс зыӡбахә ҳәоу атәылауаа рганахьала изыцҵаз аусмҩаԥгатәқәа раан ишьақәыргылан дара Аԥсны маӡалатәи ашьҭаҵарҭақәа рҿы арҩашьыгатә маҭәашьарқәа шаанрыжьуаз. иҟаз. Агәаҵеира аҳаблан амшын аԥшаҳәа инаваршәны иаанкылаз атәылауаа алархәны имҩаԥгаз агәаҭараан иԥшааны илган ара ишьҭарҵахьаз арҩашьыгатә маҭәашьар. Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аҭҵаара акриминалисттә центр аусзуҩцәа иҟарҵаз аҭҵаарақәа инарықәыршәаны, Оганесиани Мартиди Аԥсны аҵакыраҟны иаладырҵәоз арҩашьыгатә маҭәашьар мефедрон акапан ишьақәнаргылеит 53 грамм. Гәылрыԥшь араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа аусеилыргара агәыԥ Арам Оганесиани Диана Мартиди рганахьала ареспублика ашьаустә закәанеидкыла ахԥатәи ахәҭа 224-тәи ахәҭаҷ ала ашьаус хацнаркит. Иаанкылоу аамҭалатәи аҭакырҭахь инагоуп. Аҵыхәтәантәи имҩахь днаскьаргеит Аԥсны раԥхьатәи ахада Владислав Арӡынба ихаан ҳтәыла аҳәынҭқарратә дачақәа зегьы напхгара зызуаз Рудик Ҳагәышь. Иара ҳтәыла аҩныҵҟа еиԥш, уи анҭыҵгьы ибзианы дырдыруан, пату иқәын. Рудик Ҳагәышь аҵыхәтәантәи имҩахь днаскьаргарц иааит Урыстәылантәи иҩызцәа, Аԥсны Жәлар Реизара аиҳабы Лаша Ашәба, Аԥсны раԥхьатәи ахада иԥшәмаԥҳәыс. Бзыԥҭа ақыҭан ииз, уаҟа ашкол иалгаз Рудик Ҳагәышь ҳәоуеиқәшәарыла инхоз аҭаацәара ду аҿы изҳаит. Иара аԥсуала дааӡан, игәырҵҟәыл бзиан, деилҟьан. Еиуеиԥшым аҭыԥқәа рҿы аус иухьан, Пицундатәи аԥсшьарҭа ҩны Питиус аиҳабыс дыҟан. Инапала акан арахә ааӡара, аԥсаса рацәа изанын. Иара убас аџьықәреи ауҭраҭыхи ааирыхуан. Аԥхьагылаҩ, ауаҩы изааигәаз, згәы былуаз, абас ргәалашәараҿы даанхеит Рудик Ҳагәышь ибзианы дыздыруаз. Иҟазара, иуаҩра, иҟәышра, иҵасра, иԥсуара, иааӡара, зегьы иааидукылозар, зегьы еидуҳәалозар, ари даара, даара зыхьӡ камшо, зыхьӡ мыӡо уаҩуп. Хабалагь даԥхьагылоин, хабалагь ауаҩы дизааигәан. Абри аҟәандара имоу зегьы иԥсы ҟьаны ажәлар ириҭараны дыҟазшәа убас Анцәа илеиҵеит абри ахаҵа иахьа инаскьаҳго. Зқьҩык рҟынтәи иара иеиԥш аӡә диуеит ҳәа абас ззырҳәоз иҟаз иакәын, ҳамаҳәцәа иреиӷьу ҳәа абас дҳаԥхьаӡон. Ари игәыблыра, иуаҩра, иахьа џьбак диқәшәаны, уи ус иагьа деилахазаргьы доуишьҭырны дыҟаӡамызт, убри пату иқәымҵакәан, убраанӡа ауаҩра ду илан. Ари илшоз, изылшоз даара имаҷуп. Ашьха уҩеир уа дубон. Аполиаҿы унеир уа ашәарыцара ҳәа уа дубон, аԥсыӡ ахыркәа убра дыҟан, уамашәа ирбон, уара абри шәымаҳә, абриаҟара зегьы злоу, илзыршо ианырҳәалак, ҳаргьы ҳгәы иаахәон. Аԥсны ашәарҭара ианҭагыла, иԥсадгьыл ахьчаразы дгылеит Рудик Ҳагәышь-иԥа Аслан. Иара аӷа ихыҵ дацәымцеит. Уи хьаа духеит Рудик иԥшәмаԥҳәыси иареи рзы, аха аӷәӷәара аадырԥшит. Рудик, ԥсаҭа бзиа ҳидышшылоит ҳәа ҳанааи ҳлаӷырӡышо. Уара сара даҽаӡә дсымоуп. Сызқәгәыӷуа, аӡәаӡәа збаз иҭахаз убарҭ шәрыдышшыл, сара уамак сақәшәеит ҳәа, ҳара ҳгәы ирӷәӷәан, убас ала ахаҵа бзиа иакәын. Аибашьра ашьҭахь Аԥсны раԥхьатәи ахада Владислав Арӡынба идҵала Рудик Ҳагәышь ҳтәылаҿы иҟоу аҳәынҭқарратә дачақәа дреиҳабны дҟалеит. Иара напхгара рзиуан быжь коллективк. Убарҭ зегьы еидкылан аӡәк еиԥш аус руртә аҟаҵара илшеит. Рудик Ҳагәышь ҳтәыла аҩныҵҟа еиԥш уи анҭыҵгьы ибзиан дырдыруан, пату иқәын, иҳәоит Аԥсны раԥхьатәи ахада Владислав Арӡынба ихьчара амаҵзура аиҳабы Качубеи Чкок. Ицәгьан иашаҵәҟьаны аибашьра ашьҭахь асасдкыларақәа. Аурыс ҳәынҭқар иҟынтәи иаауаз асасцәа, адепутатцәа, аминистрцәа, насгьы атәым ҳәынҭқаррақәа рҟынтәгьы усҟантәи аамҭазы иаауаз аделегациақәа. Усҟантәи аамҭазыҳәаны аурыс ҳәынҭқарс дыҟан Борис Николаи-иԥа Ельцин. Иаара Владислав Григори-иԥеи реиқәшәара Мысра Гәаздач аҟны. Аизарақәа рышьҭахьы еиқәыршәатәын аԥсуа чеиџьыка. Уи Хагәыш Рудик Митәуа-иԥа ирабочицәа, иповарцәа, имашьына багажник рҭәны ирхион, аԥсуа чеиџьыка цәыригон убра. Ҳтәыла анҭыҵгьы деицырдыруан, Урыстәыла аиҳабыра рҿы дыздыруаз рацәаҩын. Изааигәаз иҩызцәа иара иԥсҭазаара алҵра гәалсра дула ирыдыркылеит. Рудик Ҳагәышь акыр шықәса дыздыруаз ԥхьатәара иҟоу аинрал алеитенант Михаил Фетисов иазгәеиҭеит ирыбжьаз аиҩызара атәы. Сегодня ушёл мой друг, с кем мы по жизни 50 лет шли. Мы общались, мы встречались на абхазской земле, гостеприимной красавице земле, на этой маленькой жемчужине Черноморском. Мы встречались вместе в институте, когда заканчивали Шахтинский институт, он назывался так, технологический институт. И вот так вот 50 лет мы вместе. Не было такого года, чтобы мы не встречались. Не было такого года, чтобы он не был у нас, ну, на Дону. И не было такого года, чтобы я здесь был. Это был друг, это был, ну, это боль моя, что сегодня я с Рудиком прощаюсь. Поэтому я приехал специально, чтобы постоять вот здесь. Рудик Ҳагәышь иҭынхеит ҩыџьа аԥҳацәеи иԥеи. Иара дыздыруаз зегьы ргәалашәараҿы дуаҩыразны даанхоит. Лаура Қаԥшьԥҳа, Алықьса Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра. Ԥшьымш раахыс Аԥсны аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра аиқәырхаҩцәа Мамзышьха ашьхараҿы иӡыз Урыстәыла тәылауаҩ иԥшарақәа ирҿуп. Новгород ақалақь аҿы инхо Андреи Сазонов дшыбжьаӡыз азы Гагра ақалақь аиқәырхаҩцәа ргәыԥ адырра роуеит мшаԥымза 11 рзы 21 сааҭи 56 минуҭи рзы. Аиқәырхаҩцәа иаразнак ашьхараҿы аԥшарақәа хацдыркит. Аха Андреи Сазонов иахьагьы ихабар еилкааӡам. Мшаԥымза 12 рзы аԥшарақәа ирылахәын аиқәырхаҩцәа ргәыԥқәа 10. Андреи Сазонов иԥшааразы аусурақәа ирыцҵоуп. Мшаԥымза 15 акультура жәларбжьаратәи амшоуп. Даур Ақәыҩба акультура аусзуҩцәа ирыдиныҳәалеит ари амш. Ҳаҭыр зқәу аиҩызцәа, акультура аусзуҩцәа, гәыкала ишәыдысныҳәалоит шәзанааҭтә ныҳәа, жәларбжьаратәи акультура амш. Акультура амшхак ҭбаауп, иаҵанакуа азанааҭ рацәоуп, ирацәоуп иара убас уи амч алша. Аҟазареи арҿиареи роуп ауаҩы доуҳала дзырбеио, ауаҩра илазҵо. Иахьатәи амш схы иархәаны, иҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп, хаҭала аҟазара знапы алаку зегьы, ҳатрадициа беиақәа рыхьчареи реизырҳареи рзы зымч-зылша иамеигӡо. Шәара шәҟазара ауаа ирызцәырнагоит еиуеиԥшым аемоциа ҳаракқәа. Аҿар ирыланагӡоит асахьаркыратә гьама бзиа, ирынаҭоит алшара рҟазаратә потенциал аартреи аԥсҭазаара аларҵәареи рзы. Ҳаҭыр зқәу аиҩызцәа, ишәзеиӷьасшьоит ҩаԥхьагьы ақәҿиара дуқәа, агәеизҳара, аманшәалара. Иҭыҵит ажурнал «Алашара» аҩбатәи аномер. Уи аатуеит апоет Мушьни Мқаииа диижьҭеи 90 шықәса аҵра аҳаҭыр азы икьыԥхьу Анатоли Лагәлаа истатиа «Ахьы зҿыҵышәшәоз ашлақәа ирхылҵыз» захьӡу ала. Иара убасгьы икьыԥхьуп аиубилиар ипоезиа аҟынтәи иаарылукааша иажәеинраалақәа. Апроза аҟәшаҿы ажурнал иануп Аԥсны жәлар рышәҟәыҩҩы Алықьса Гәыгәуа ирҿиара иазку апоетцәа Владимир Занҭариеи Дырмит Габалиеи рыстатиақәа. Апоезиа аҟәшаҿы Кәасҭа Герхелиа, Иван Миқа, Марина Џьапуаԥҳа ражәеинраалақәа. Сынтәа ашәҟәыҩҩы Никәала Ҳашыг диижьҭеи 90 шықәса аҵра инадҳәаланы ажурнал ианылеит уи иажәабжь «Агәқәа зырхәашо аибашьра». «Алашара» уажәтәи аномер аҿы ихыркәшоуп Александр Грибоедов ԥшьқәгыларак змоу иажәеинраалоу комедиа «Зыхшыҩ зызрыцҳарахаз». Уи аԥсшәахь еиҭаигеит апоет Геннади Аламиа. Ажурнал аҭҵаарадырреи акритики рыҟәшақәа рҿы иануп аҵарауаа Валери Бигәаа, Зураб Џьапуа, Валентин Кәаӷәаниа, Виачеслав Бигәаа, Аркади Џьапуа, Дифа Габниаԥҳа, Алхас Чхамалиа русумҭақәа. Уажәы шәазыӡырҩы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауа ала, иааиуа аԥсшьара мшқәа рзы Аԥсны иахьаҵанакуа амш бзиахоит, уахынла 5-10, ҽынла 17-22 градус рҟынӡа иԥхаррахоит, амшынӡы аҟәандара 10 градуск. Абри ала «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, анаҩс ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.